Ei maksa loopida puudega vastu jalgu. Martin, millal Martin viimati puid ladusid, et sa tunned ennast päris hästi vaatanud? Väga tihti laon, iga suvi laon. Ja... Aga sügisel? Ja sügisel laon, väga tihti laon. Kas see võiks saada nüüd meeskonnal traditsiooniks, et tegelikult ju noh, väga lahe ju, tulete välja? Ma arvan, see tuleb kasuks kaitsemängule, sest et keegi ei saa puid edasi anda sirgetel jalgadel. Aga ma vaatan, et mängijad on kõik sirgetel jalgadel, ainult oled sina kaitseasendis. Nad ei ole veel sellele tasemine jõudnud, kus mina olen. Mis sa Martini lõikasid? Ma ütlesin Varrakule, et ta võiks siia appi tulla. Ah, et Varrakule, mitte Martinile, jah? Müürlas tegeleb oma asjaga seal. Ja te olete väga julge aktsiooni ette võtnud. Homme on väga tähtis mäng Rakvere Tarvaga, et tulete täna nihestama ennast sinna või? Homme. Ma ei saanud su küsimusest aru, et Rakvere Tarva see tähtis mäng. Et vigastusi ei karda? Ei, meil on mehed väga hea sorvis praegu ja see on nagu rohkem treening mängu eest meil. Aga äkki kukub midagi varba peale? Kellel? Sinul näiteks. Kui minul midagi varba peale kukub, siis ei juhtu midagi. Ja Ivar, sa oled algatanud sellise aktsiooni, et tulnud kogu meeskonnaga, nüüd Kraamo meeskonnaga siia appi puid laduma. Varra, tule nüüd appi! Et tegelikult ju väga lahe üritus. Ei no üritus väga spontaalselt sai muidugi alguse. Et Telmis oli suur uudis, et tädi on hädas. Võtsime tulema appi, kuna Kraamol on uued puulõhkumismasina. Mõtlesime, teeme naks-naks ära, aga tulime olid puud läinud. Tädi seisis kese toobi, silmas oli pisar, tõmas omal klimbi kurku, ütlesin, teeme ära. Ja vähemalt Kalev Kraamo korvpalli meeskonnas ka midagi positiivset. Ja meil on midagi muud ka positiivset, aga noh, loodame, et see ligimist peab aitama. Ja ma arvan, et kui kõldakse ükski jade, kui ei karistamata, aga meil on täitsa siiralt. Ja seda ma nagu mõtlesin seda Tarva mängu, et homme Tarvas karistab teid ära selle jade hoiest. Ei noh, eks me jõuame kõik asjad ära teha. Saame Tarvaga hakkama ja saame ka tädisi täidetud. No nii, garaas on lükatud väiksemaid mehi täis. Võrreldes minuga nad muidugi ei ole väga väiksed, aga meeskonna pikkust, keskmist pikkust arvestades, et ja proosaline põhjus. Muidu siin vähe pikemad mehed lööks pea ära, aga Kert, kuidas on, et meeskonna kaptenina oled rahul, kuidas mehed siin teises olukorras tegutsevad? Meil on väga hästi tööd jaotud. Ma ei tea, kuidas seal pikkadel läheb, aga lühidusel. Pikkadel ma vaatan ainult müürseb põhiliselt, et tööd üle, et mehed väga vist mitte. No jah. Nagu tavaliselt. Nagu tavaliselt, jah. Jäme juga on Kaarel sinu käes. Sa annad siit nagu puid edasi. Ma üritan korvpalluri muidati jätta. Aga vaatan, see kõrval on kohe selline... Ta mees, kes võibolla puude ladumisega ei ole varem kokku puutunud. Julged ikka talle anda, et ei pilla seda. Ja sellepärast ongi minu kõrval kohe, et ladumist veel ei usaldada alla. Okei. Et nad harjutas kõivad edasi andmist. Pikkade paadiht on see, et kui paljab korvi alla, siis nad ei anna välja. Nad saavad praegu nagu põhine treening, et harjutad välja andmist, et ei pea enda roima kogu aeg. Okei. Ühesõnaga, kui Pamba läheks sinna laduma, siis tuleks homme jälle tulla. Rõhutselt. Homme pole aega tulla, siis nagu spetsialistid laavad. It's like training? Not quite like it, but it's kind of, you could say kind of. You saw first time this? Yeah, it was my first time ever. But I'm enjoying it, it's cool. Ivo, sa ei arva, et see uudis ületab? Nädal aeg ripub meil esikal. Homme on ta jälle päevakorras sellepärast, et Tarvas karistas ära teid on. Kas te teate, kes need mehed muidu üldse on ka? Muidu päris elus oleks tunnud ka neid mehi või? Ei, spordimehed kõik selle ajalehe ja selle peale. Ajalehe kuulusele või selle jutu peale. Olgu nad tenatud noored mehed. Aga muidu suve läbi ma käisin, et ei läheda. Puhastasin metsaalust. Ta ei nii kõik üksled kaedrasse ja... Pane üks see suure... 20, 30, 40. Vaheta? Jah. Mis ajal lõpusekundi viskega? 30 on sulle paras või? Sünnaka, jah. Teed loo ka siis, kui 30 jääb või? Mis väikest sellest nii oli?
mis ta tehtud on, üks alus on veel ju. Üks on veel väikestele, jah. Ole karantiiga tööde lannud. Kolm aastat. Kolm aastat. See oli auto peal kirjas. Parem aga reegel. Red light. Võtke käru varraku käest. Lähe nii laduselt, kui oleks vaja. Hallo! Lähme! Pool aega läbi! Lähme mäleta! Palli! Järve kuuna aivari! Ime selle nüüd sinna! Sinna! Vabad apikult jälle! Kus te pambale selgeks tegite, mida te... Mida sa tegema? Eesti keeles oli üks sõna. Horist. Neljapäevak. Kuule, aga miks te Alarile kindeid ei anna? See on jälle see, et meeskonna värk, meeskond paneb kindad kätte. Tema ei pane. Vaata, kindad on olemas seal. On. Muidugi. Ta ainuke motoriseeritud abijõud. On Alari käes, et sul on usaldatud siis kõige tahtsam roll. Neil pea ei lõika, mul õnneks lõikab. Kui on tehnika välja mõeldud, siis tuleb seda kasutada. Ma mõtlesin kodust ka abijõudu kaasa. Ja see on selles mõttes siis hea töö, et seda saab teha ilma kinnastööteks. No muidugi, ma olen maalt pärit, mul on see nagu lähedus maaga, ongi paljaste kättega töötaja. Tahad midagi lisada, Martin? Ma tahaks küsida Alarilt, kas ta on ennem ka klotsi ladunud. Puida on ikka ladunud, klotsi ei ole. Need ongi, nemad laovad, mina toon ette lihtsalt. Mis sinu jaoks suurim erinevus on puidu ja klotsi ladumisel? Ladumisel, ma ei tea, küsin enda käest, ma toon ette lihtsalt. Aga see on teil väga targalt tehtud, et treenerid lükkavad vastutuse mängijate peale, et ükski treener nagu riita ei lao, et mängijad laovad. Kui midagi juhtub, siis on mängijad süüdiks. Ma arvan, meie kollektiivis kindlasti alati on mängijad süüdi. Ja mängijad võidavad, kui võidetakse, siis mängijad võidavad. Kui kaotatakse, siis treenerid kaotavad, on nii kuidagi, mingi lause. Aga teile on vastupidi? Meil on kõik, kui midagi valesti on, see on mängijad süüdi. Jah, et kui võidavad, kui meeskond võidab, see on treenerid hästi teinud, eks? Kui kaotad, siis mängijad. Õige. No sa oled õigel teel. Jah. See on meile kasulikult. Võib-olla otsus läks natuke alla, aga muidu... Anna onu Martinile. Aitäh! Nii. Aitäh! Oi, kui tubli! Nii palju jõudsime tõra võtta. Kõsi, mitte meetrit ta pikk on? Törtsile kahe. Noh, malageril ikka pea on kõret nokid. Ma ei tea, siis see mahu või mahu. Ma kontrollisin, et kõik sujuks. Me mängime üle homme meeskonna vastu, kellel on oktoobriku parim korvpallu. Seda küll. Noh. Teeb kadedaks, eks? Midugi. Päär, Janar soo. Jaa, soo. Ja soo on tugi. Aga teil ei ole panna ju kedagi. Selles mõttes ma mõtlen, et kõik on nii ühtlased. Vaata, sa ei anna ju... Mida ma ei anna? Ei, no selles mõttes sa annad, noh, või nii ühtlased. Sulle mängivad ka niimoodi, et seal ei saagi keegi esile tõusta. Vaadaks... Seda ei saa. No ei saa. Isegi Pamba tõuseb. Teil on meeskonna mängu. On võimalik ju 10 minuutiga esile tõusta. On võimalik esile tõusta. On või? Aga miks olid mehed ei tõuse siis? Ma tahavad, et teised ka mängida saaks. Ma tahan meeskonna mängida, see ei ole kaugus hüppe, kus pead ise panema. Mis maha vist? Ma surud võtta käed taaskust välja. Stealth juba. Ja kui vaad teha opa vaad. See on stealth, ei jõpa. Kus oli ka õhutlevast. Vabu. Näe, üks mees on puudu meil. Kõik, jah? Väga hea. Jää. Tehtud.